Bueno, y aquí estamos con un paciente de un diseño de sonrisa de la parte superior e inferior. Y quiero enseñarles un poquitico de lo que hemos corregido en este caso. Bueno, sonríe. Como ven, hicimos una corrección del color, también de la forma de los dientes anteriores, que estaban un poquitico en forma de montañitas rusas, producto de los desgastes y el rechinado de los dientes. Habían dientes faltantes en el ladito derecho, que ya quedaron sustituidos. Y eso es una pregunta que muy comúnmente me hacen. ¿Me falta un dientecito? ¿Me puedo hacer el diseño de sonrisa? Pues claro que sí. Parte de tu diseño de sonrisa, además de devolverte la estética, es devolverte la salud bucal. Y para que tu salud bucal esté en condición correcta, también tenemos que tener una buena masticación. Pues aquí tienen los resultados finales.